Kad tigin interest kad life ingin na. Well, lomal lab, doon assume, masih kun vast na met, ngam dagi background na ngan wala masidu. Pinaka, Kad and we tigin combine with lomal lab. lomal lab, vast met. And wala tigin interest in we meant nagawa kaksikin gat ke pel chingne. Let go pe tukun proy larsha. Then the galigia historical context. We've been a literary context na ke saptalong chi. Saptalong lu pal tuo. Tagalale we matlas na kayo wine ale sui kaksikin gat ke si pe ke klaran intaka. Ako dan suan na ke me Malutism chingin. Na when ang kadintasamo na unso ko laliti interest kalinga we fishing chimay takyang na singa di na ako lang nagkatakalam na yun mo ni met patle. Unso ko 512 5512 41 21 1. Kukun mo noon ko singan tagatana saptalu shaflaya pa takang. Revelation 21 misinge. Revelation 22 2. Nakat Tram kun machaf la lungan katakota na papi na nga matik interest kalimta tram kun next ifen ke mashim le ke pu ungolon ko pa siete sunga sapta ko fosingal dolun ke singal ko sie koren singal me ko foslamol na ke lamala ko son sapta singal ko fosina ke tolu Utakyak lan matalalfong mi siya kamol. Somnaron Jesus Christ pagat nta sa ano niya na. Rapture siya. Talakyak siya tingin tres kalakalan niya. Tako yang katsum na ke 7 years of tribulation siya may takyang na siya tenil kes tenil sapta ya fos longon lakos na ke longon itkos. Wikit ngaw tay takyang na siya liye. In time show. Context la tenil Ezekiel chairman yang mabangan and people on the gosh. Latit na din kat ngan takya show. Ta tenil tani dia kesama factual chairman yang ma tukun yait ngaw din show utak Fwackyuk me kos. Nasum tak proy. Nakatil gas na siya. Wikit ngaw itak yang nasilan ni. If ingat plie me fastland gasland gata ni ke 2025 na week unmulya shiklatari ke masiten liengan. Na week akit ngaul pasanoin shikla. Pa utak yaklan church na week akit ngaul consists of 7 years. Nakadasim national non mulya itngaw nakiliye sila altene ingan. Nalilan mo si Simusla liftigas ingan kafa akus shiklatari kafa tolu lalape ka tramram kinagayape kafa ikot na kayo ma tramram kinyak liftigas no tolu akus shiklatari crucifixion, death, burial, resurrection, ascension lan Jesus Christ el fulfilled dari machingan na ingin nakatanta sano kafa tolu Lang siya sikyak ke me fall calendar lan talik na dingat ngani Israelites Feast of Trumpet, Feast of Day of Atonement, na Feast of Tabernacle. Na Tabernacle chingen by the gagat libe na fast na game sapta long chi long lu new heaven new earth. Mga yok pagat lieng sham kunin the gas na siya chin we na broiler. Me ke penching katinan le kya lemke na wana ting interest ka lakalan minga papalo samon pena la history takana me eke creation takana ke me saptalong lu ke revelation dana ki word chinga lalalfungi ma gospel lalson akalemne wana evangelical nature lan gospel jima tram kun kaya nake me apologetic ma
akalim mo ban kenekin mo sugungan. Lulalfongiyuk from eternity past to eternity future pa kan fuking na ke mo singe. In maslon on ngolya wigit nyaw singe kan maslon fahk ka tolu mai sikyak ke fall ngan. Kadashke dispensation of grace kadashke me langkalan paklan yoklan gadingen. Mashi Fwackyuk makadin full la olek lulalfong la chisha jel tega misha molyak ke makuluklasha. Pang mashi mai nan sikyak ingena meshinge ngon man kadin ilyak nan gad pakat liena ke masham ram kinyak ke me kafashingen ka tram kinike ya na ke chisha jel mo tega na root na provide kofshinge unonin kofshinge tega na insiom me pange significance lan machi mga kuminan ashka mishengia. Kat forla audia lulalfongi ngon man katinilya. Pange machi manan sikyakin na. Katin silbe me wana chise lakya isusta ke ngon man kat. Naro yok shiba kadin galim ke machi men. Kata loin dana if ingat pay isusta ke ngon man kat. Kata tiwi malan fail. That's just the bottom line. Kata tisit pa ukay o yes lan fail. Chise se lakya mege me kata simlal son ngan pe. Lata si met la sa siakyo la sa aktolo. Fingum lang si fail. Kan me omsangay ya. Chise si ven akya me masina. Naro fin pwaye kati isusta ke ngon man kat. Me source lan living water singan ngon man kat arin god. Eshi getting na pay priority last na ke masing man iye ket na si kum ganing galang gella. Ma kalamiya metigi saptal longol si longol luo matigin law siya historical context na ke mga tana pitel da kasmon ke pitel sap ladak luo lal ke sapta tolu tana ngayon da ka aksashi yel kanausla siya da ka kanausla Wena sunod si makanausla ke pelang noa. Na vingat isong ya kaslan god na ingat lila mga na fun na iwan na siya in kaslan god. Shikle pelgadin mataka ka inga malan fel. Ala po siya ulas. Amen ni misingi ke en. Apa pala fa mo managawan ka sa fela iwangin nila. Agatol la pelas mataka ka inga may iwangin. Masakawul. Naro inta ka na siya katin nila. Makatanda sa nung iba, utakyak siya 7 years of tribulation, second coming, 1,000 year of millennium kingdom, renovation by fire na saptalong silong luwe ito. Tanayin ka siya, Sasha, fella Sasha, we choose them Sasha. Taga na unon ko siya ba, samsam kinyak. Pangamay na kading samon, pangamay na kading ngay totliye, pangamay na kading toy kintal na kayo mo. Wait na kayo ako sa galing ke ako lang God. Pangamay na isang nekat na wang mafela utak. Wang na pa. Wang na pa mga kumesipe. Wang na lot matan kela somdigyan Sodom Gomorrah. Nimit kum til tapol. Matan siya tapol. Tingnan ka salsingan. In other words, kaya disusta kang online God, there is no reason, purpose for us to come back. Nakamoul mata siya. Moul sa siya lasing kapastar na kaya makawul maasin ka siya. Moul masih katashken. Lang siya ngan. Fakon ngan by kalam kaya moul lasing. Now with that said, inan ke proy lasha na ngena nse proseke yo to engo maswean na manas we be proy to kadnali kalam na peke ako klan God timetable lan God my lucky atarin kadin sienam lulalfong
kat pwaye ke pel singa Papa ka dalle shui kaksakin kum ke ma nukewa kat kulong malap ke pel singum si pel sina shishkrin na shum acknowledge kom lulalfongiyuk kat wanakum kum kat multi fanulash kat lale prem kat lalai kat lal shika kat lan mat nukewa ma nukewa shinyum kum falat kum tena limited kum infinite mana nukewa kum sham na ke matawa ke arela ke pushem Gaslom mol. Katagalina ges gospel son gaslom meklalaman mo ito. Interact fresh na masima kum kena ke impel na kayo tagan moligat la kumita tari kumamnishin kumita inilalaso kumaki ang kenex kuma usyain na singata pa Finsrak Nuh Ke Ma na tung Jesus Christ. Mun kumtagan moligat la kumlang sikat. Pagkatis pala na le kaksakin kong baba. Kada ko flan di na pwaye lalien pakutin yoklum na shish. Alal the bash. Kada ko flan galen ke. The pelji ko meshi na shish. Matlong ko sa inji bangat na siyong pelji nga din. Wuyak pasesh. Yung kaksakin kong fak kulomal. Kulomal ke oyen no kayo meshi na shish ke fong siya taga na ke pelji nga. Kat kulomal ke tuwin nilang show in fakulo men osyum ke Thanksgiving day siya kaya. Nataka penadana katli pakutin yoklum na siya ngayon na kadin be thankful and grateful in pel na kayo ay mo lasyo. Aragada ispel na in fakulo malap ke siya ulas masimit talik natas. Katkulo malap. Katkulo malap ke iyan matalas. Eninoric malas. Kain man ulas kay siya. Katkulo malap ke financial need mo kung esin na siya pel lasyo. Katkulo malap. Mga kayo wakad inoric makinin klan sa pikong. In fact, tok shalom fin fellowship. When a great commission siya matagake metalong lalkos. Katkulo malap pa. Tarlan na ke mga kayo. Namnas, ke fast last na may ito. Kadito na paila. Wang na pay oya kat kanin fashivin kum te wikat. Rangon nom insisislain kat kay siya kesla na siya. Esin na siya mapayalom ke pelching. Esin na siya swos lom. Payang wolom. Arulom. Walang ekas mo may taga ke Fwackyuk saptalong siya. Kadin ni lakong mako Inge fella sasya. Fasilos na kayo wasya lulalfongiyuk. Kaya wala na Jesus Christ. At true malap kaksikin kong pwaye ka mana kayo. Kainin matlango la Jesus. Siya pa wun si fan nantung. Ay matlango si fan na si fella siya. At pwaye. Amen. Right, unang akademia. Tigin na ko. Usi kadin tafalapin na proylash kayo wangi kaya un inkaksakin God. Ito ko yung nalito na ke me akta yan puksing. Saptalong ulu ke Fwackyuk nga tigin na outline niya mit. Dito ko saptatolo na may da samsam ko in church. Ito ko yung ilite siya samsam ko in church. Sapta ko naman semenjak na church hasin ka sa akflight. Pangan macam tasan. Aleta ko outline niya. Nakatfata ko usiya first by first year saptalong usiya first year na kay coaching. With that, tigin tres ka na manas. Ito na meta kipelching nga. Baik lamalat one sium. Aksikin kat ke kat. Pala pakotin lal ki ana fakla lemislipan ki leni ko ya. Lenin daga sanggulo ana kya ki si testo nikal mi kor fasing alal ko shan.
Alana yok makadinan kaksigin katke. We pekat mold the kakilan missing inexperienced presence like a mold lasha. When pelsin ama momong singa somdiki kata na katitala wangin makat kanjibera. Pakandan met sum nagkalyak nge skin sum sham na sin met lasha kalyak nge. Nganikin la me kumgan long sin mayata tukun momong singa itakle. Na panang araki pelsin nga komshek na mold nge. Nga kumte Sean mati mol singa ka sa fashik kun ene na singa kumin kain siya sin siya yurin metlasha. Na banangara oye si mata ka kaya nga din nga tayalik. Anake meto on koston ngol tolu akalamian syuk metok shailan kat e maswaswaslal. Na kadeli mana kay wasaya will fall in place. I get it. Kadasi shmas, kadasi shash ngalan mano. Kata ilya kin finances, kata ilya ki Messi ma. Finna na kiyan matamalipan siya ang keng. En si fanalak kung vinfela pa. En si masimla si mensukulas kan kiyan. Hindi sisyak ka, tapet na pa. Ito ka kiyan. Napay na nga fall na kifakla matal matmachimit fela el Solomon. Malisyong ten. Vanity is vanity. Namalipan nga kaksin gat ki at kan mangot kamsing ha. Nangan wi ko binakaya si luma uchak taring relak pa na silo sa kita kalalo sa kat sa syakin. Yok shipen ta kalalo sa nga kya kalemila tiatapong na si baram da kang Shipeo pa kada kaneki Genesis ke sapta tolumet nga naki sapta lu syaf lagi Fwackyuk You will never get this anywhere else. The column was yung at kumeli kada matawag ogo kunene mange ora la si Fwackyuk ke buksing Fwackyuk kumin ka nito ma place yan ke and file ke lauli pa let ka ba sham ke finish nga like ko swangin ke inita la receipt ke mga kumara masam ke books na pugin mo sing parang afakla books sing orek ma el shak na ikek nem sing na panangara pangay mga tetaka kaya na akilan ko was na nga usya onso kong inikestat kay nila siya na nga taka naki ay na fakla dam lilipan na literary historical context in magat siya man mga katngat lanik ipel si ma chonin dafinan pet mo Simusla ta siya kadel sang arma siya sa palagi kesla in kasyalan som ni claims of heaven ta kasyaman naman may katakasama ke prophets mama takani kauli silta nila eta kay kek lagi saptali mi kos ke revelation kanin mange pa eta ka usi excitement silas ka inda kana ki mamol silan katngi masilan katngi it's a living holy organism el the organization si el mamol si parang akom da kana yedan kat flat lasha ana si mekise matal emol apa nang aro anak rin ko damdalane kung findip sila kaya na ngausi onso ko fak mo lem talan sisiklom onso ko nga ni nakalemyela talan na kayo kadel sinasisya may nakyok kitok selal la rekflao ka tukfa ka mesima mangan mayok si bensang usipe kashpesh na bana akekom blog ashloman nga naglin kom bet amlel stinson wakik ngaliye monia klomin da kabe wika cherry mange mana yok shipe pagadak fashinge magat shaman nge kat sum pekun bragen ke people kadin de wi patatjang na kimasi bang apostasy kain way up na way mama met fahk na nora kikatta ko si people duman ulang na nagifwas ka sa masla fact checki kat manuti lasha kat papel fact checki kat pe la mal fact ni kat shumana na kel akia para kat na nakatin pro siyak ngon lalin ta kana sish el vinte gas na sish na wangan siya katin tafo mangatera tay relik ang nakilin kong petamal stinson globe kat kaluman dahil Luciana ang isimit ma ito na inik patres king am dakshraya gloge astuman ngan hindi kumpe
Digin Paulin Jack, kaksigin gat, klomalap, ki ngali kumyako. Oayapa tamdal si Wiyashne, tamdal Rose, tu wanna assume, Papa David, madin kalan kewa. Anakilin petikdan si Wiyashne, tamdal full line kefes, luman. Ustagay lanay peki aushinge, alek sasakin kum digin Paulin ma. Tamdal stinsan vinkum akkalimi pelak masya, kadalingan pe initake. If it's not an issue, na digin siyam patagay mitnge, ilen modari kal, kulomalap digin, kulomalap ki asluman, alipan bangi mat matago, kulo damdalani ki interaction na nagi amen jingan. Onso ko mga using in ikestam dan in siya ke fela si mga taskeng in mga kapsra ba na ki malutisi mata malipan na taga in place ka di kiyam singing nangan ka nusi ke pelsinge Augusta Georgia bange kay lumalap tamlel tamastinsan wakik logi ko makkalemia an interaction ni kadalene na an vast na met na bange onso ko ma kadam ta kem singia in kastam dan in share kan ma share be mga taskeng efin sakluk ngan dikia sharing laka iban sakluk ki nga me misclick ma singi dara ikolya ka tasik pala asunda siya Una. okay naglumalap ngan usi onso ko nga lipsela nga lang si lonsin machimayak kung binita sharing na ya masya
Shall I do it again? Well, malap. Mga damasak na nutila. Kasi kaya nga dasak to. Ona. Ano kaya mana shafla siya nga. Elsa kulukla na lale. Sigilen borak ta. Kadalong nung yan jivel. Hindi ki Passion of Christ ki lemil. Futung yan jiven. Servant su kwa ititang ya. Pangay makatinan ron sila. Nala nang tugok siya doon. Kulon singkat ki kataka keltu siya nga. Mana shafla siya ba taka na kem siya nga. Musyeng elitu. Kadeta ka siyam kun. Fwackyuk sapta longol siefas longol luhan. Ingan tao isopon mission statement sila shman ngan ako lang nakita kalan lemo. Nimit tatle. Kikat fact nga kadin de fact na muna fact. Kadin ka na na ako kate siya ula siya ay nakikat tuwani kaya ki lenin Thanksgiving Day kaya. Nga rat lang katalik nga kaya arang ate sumna yen kaya mamit man fadi kat na way. Kat mata na ron dalik na tars nga kren kat pa si siya mapas kran penata yun ang nga digistan niya kat kran singalit kos. Napan kaksakin kat ki me oye nga aspe dalik ena aspe da kom data pe rosh we bet dalik e uyes taga utyak na nga napan nga ra kat koflasum na yin siya yin. Pamlipan klamalap ki kumsingan kan gasta ki pelsingayan kan orela akatay toto na kung paik ka na ki takaluman nga look forward kum taka me place gadi kilin misingya ki kataka na ki puksinga revelation na vast na met casting this of mo where scripture speaks and mamasamasla sham o katil sham na en makatil sham no way o Met na kayo ma ekan supoyrek malangata. Etal, di sham makayo na tanan kareni peke oye makat shaman in kareni. Nara nasikkom musenge God speaks true is written word nasikkom. Napakastala mayenefo el mongyang na ke. Wanak el mongyang na ke foka na mamolta ka ke letam. Na kastala ar authority ke. Ngaisa matkan manglabasta zero. Masak na lemnister el orela edification sinasikilange. Lemnister triske kumli ngal li ke muchak lemnister le. When sang lumin fahk ke kaslan God. You speak with authority. Nangavak ngaishes ngange kumeninana eninasi. Kat fin de lulalfongiyuk matramon, may ka din shamon. Kat fin de lulalfongiyuk masika diskatyang na ke, may ka din naske. Nara kat ene na kadinito la kaslan gata, el mongyang nagatari. Napanangara kat fin li kita ka ke lutomote tolu. Singal me korting singal kort el takain akkalemi la kasla takain dutikat. Kay kadaksyo sikat. Narakat fin eskat siyang nage oye sing timelessness siki kasha si matakokeng yakalimiyak ke revelation. Napanangara kat na kewa malupsyo akos ten nage kaslan gata. Kadeta la siya chisya siya misaya sing eme ilara emelulela na ke. Nara Kadita pelalita manakewa kasilal nge wangen ka wena. Ilas pel na kewape. Nara ki pel si church kat fast digi lang si silal na si snea na alena pas mga de palala etena falewu. Katsi mga talo na siya mas ba mawin ko lang si fun na nada nga Jesus Christ kat na limta si. Na pasi sara elki nga kumin devote kadin eskat yang esang na sil
nukewa na sil. Nara gerat ko damlipan let ko inuti kat ke Revelation chapter longol si first na ke it ko saan. Nga ko mintayok nan kala fin ba pange fela singe. What will eternity be like? Ana forgotten Jerusalem sa siya mul matatpat si matram kenge. Mo in fact la God will establish a new heaven. Ash kashaw sa siya si fela sa siya si. What would that be like? Ma kate the redeemed elosma shilelan ki mol singe. Ana ki kat makat dalutia. Insom na you're in Christ. Mana syafta siya bange. Engan kanin wi mata ke kashaw sa siya si. Fela sa siya si mat kage fasiluwa singan. Nara, leta ko akaten ki tolu, faleta na kat mata wakin communion si makatandara ke katis kafa singe. Katile iskap singe. Bread singe ya. Presence lang na pa ikadem dakta na ke. Na finoingen na etakata na wengen leng alma, wengen le kayo, wengen len chef ngal kanin mamakat palaki, mo si makatash keng wen kat mo linak tak na. Nara takalas misingi katin taka anafaktal dam liban na. Katin takain akkalemi na ke wale lasing it the most wonderful promise makalemi ke Bible nata sir. Siya nga kung ene na nakadin esang lulalfongiyuk Jesus Christ. Nara kifak si matagal ke lalpol ke Rome singal fasyangan konvin fahk lemtalek la pa Jesus Christ ilwon kulo si fana din God. Ilda ka misya de kun lentolo il mauliak. Fasyangan fahk mo kome small. Pasik ya ke Finsrak singe. Mwetsel den na wi alun Wednesday ka frete. El debe na wi Christmas to any. El den na lipetok len gofa. El den na sang sita fa singa ulget mo sang lala. El lulalfongiyuk mo kay fun na ke Jesus Christ. Inkintin shara pa na lemon ba out na isang kum in paradise. Skinan ka masingan to spend eternity with God in a place called heaven. Lon singat kemletu chinge nara. Faikalo singa taka nake buksinge Revelation siye akkalem yo siule la sila ngakum finuti ke buksinge blessing in siya wo ngakum palakan. Revelation bange. Na Revelation na sapta longoluba keo. Na sapta si meta bangen. Sapta lu na getolu. Bako metakata konekla Ars Churches it course finan Asia Minor. Na churches nga ba ala wo nga ko minetayla kaya mweyen nga kom somwi alu ke church la so misingi. Na ke church it course nga lu ye na ba lemel fak mo nga sak na insiwo kira lomo. Naraki sapta si medalange. Kumisam ki kataka luti ke Leviticus, our section it kos ke Leviticus. Kasi kafa, mungum kang, metol folat nan fulwa siya, Revelation singal it kos, was singal siya, mana kayo mas mul ke asake. Atonement siya, signify na ke shan Jesus Christ ma, rela peptize siya na si kumnge. Inkan rela atonement siya nila makulukura. Nara, ibit ko ke Leviticus kasi buksyak tolu ke Bible nata siya ke bukon ngulon ko siya Lemen mo, nga tusuk kendalit kos. Nga ako lang fayla kendal lomo. Fingum de fast ki mga akademiya. Kilang sila lal, dagan siyempre na sin church it kos nga. Siya church it kos nga. Ephesus, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea. Kita ko lala, ilalaskipe na akademiya. Ma
ilang siki oralalosa ay fokal silela na luma pa ilang siya. Na nakalimin na siya church luma ilmal shek na lang siya lang pa Smyrna, Philadelphia. Nasang kasi challenges na siya los. Na inak fatutoye usiya na kada siya fwackyuk at hindi la may ilang siya melchong akyan. Ka-challenge for kalsangan. Il fact na sin church Ephesus, mga church ma kataga fact kun la sonel me basta si kemet tigudaklel na petmosa. Nalange challenge him nalange masinga criticize kung kaya pa kung ngitlagi first love si loma. Kaya first love o. Katsyolle etawile katale na yingyak. Church le yingyak kikalan sapo. Le minister le rosa itek na kaya tikandiyak matash. Tikin le pasle kat pangan na sum Inge dari. At pat na kat man gan la first love. Man gan na katak mo siya iyak le. Teliyang si parlasyo. Kanin mangan. Teliyang alas ki kanin mangan. Criticism siya ba? Dahil nga't taliki first love sila dala. Dahil ito na paila me long sila lo sa pa Jesus Christ. Dahil nga't taliki. Napail, eto ka, saman na ki Fwackyuk long luo, pang challenge si masam nga siya dala. Nag-ima, kumsum na ki Fwackyuk, men lesan. Ilang si churches Smyrna nga, wang criticism sang na sila dala. Eke dalin fasyan. Ilwak na sin Philadelphia mo, kasak pa na lang siya raluman. Kumsak na isang. Na ilfak na sin church, Lutetia, sistaklo, Lutetia mo, kumdala na kuf mo kumdal nungan. Fino la, kumdal pakare ma kuf man, utaga to, le kumdal kufan nung, na kumdal sang spoiler si spoiler yakti, taikle, nara fresh. Kumdala na ate singan. Nara katapela kumon, katabela siya fungyo, katabela sumni floko, panganoyen met church yun. Nga dangli churches artists, nganan ka mo cemetery si. Anayin mo ito, me, for na, mas lang na ate mi, anan maden met mi siya mo, anan sambi mange. Kanin mange palta ka nakalim yun na silo sa. In fact, na sin church criteria mo, kumdalin na namin forla. Forla ligi ma kumdalash kaya nga ningin na. Dahil na war alosan. Kumdal falay teacher ko luk na tagaluti ko was. Nagi, pasi sara, orekman ko sholom dala na ngayon. Anak yung akademiya, luna sin church nga pa, may parkira lalo siya. Na panangara, elke nga kumin, deksin loang nagi churches itkos nga men personality lang church nga sikakyan mga kumaluwim singe. Napana nga kumin nandiyang mweyen fin pa church maso nashman kaya ba perkamam elma kanin luti nagi pele mapadelusi orake alulalosa. Elnikin la maya madalusi na ke church ang in chamram kun nara chamram lalan ta ka yok kaya ka na ta ka ke sapta singalya pangan sapta lutolu in a nutshell kataga na ke akosta na utak yak tayo church na ingkasao but sonel somde get a claims of heaven na palta ka le mekos mamaten ilil silia siya ka ni kesta puklim numsing. Pwede mga church na lang, utak yak, may nga chaman ka siya Thessalonica akos, singal tolun ka singal alkos ngayon, ama, force fin velang im dawek, pa, sapta limikos, fale na kisapta, singal alkos, singal liya. Pangan natin si me, faglosing na pa, eto ka na siya smising nakadeta ka siyam kun na ki singal, longol siya, longol luwan. Napa na nga kaya makatagan ni tinga, eltagan siya man na siya wengen sima akademiyak kaya matawakin pabal nata siya,
eta fung le fin pa na ke me mama shaman yak ke revelation longol si longol luong pang safta yen bible nata sho na konfine sumudaw kriti ke na ena kumin folok lang itlan ke mutawa ken bible nata sho Inge en som die mama matawak shaman yak ke sapta lu tolu make sapta sinike tolu ke me Genesis ngan in kapchen ke longol si longol luo nakat fin som li na ke sapta sinake shaman yak ke sapta si oreklac ko sa ofela muta mweyen makuluk mweyen pamta ke Genesis me tolungan na katata ka lieta na mashaman yak kengan ba eta ka shaman yak peke Fwackyuk longol sie na ke longol luong na fin example si kan pa fin ba ka shao fellow rekleke Genesis sapta si fwasi na komesom na ke ka shao sa sia fellow sa sia recreated ke sapta longol sie fwasi komesom na ke sapta si foson ko shanta na fata rekle komesom na ke sapta longol sie fosong toluan ta komette na ini na fat ke ka shao sa sia fellow sa sia singa komsom na ke Genesis na ke fonga rekle ke Genesis sapta si fwasi me kosh komesom na ke revelation longol lu fwasi me kosh ta na wangen fongwe komsom na ke Genesis sapta si fwasi nga ul ta na oreklen ko fo komsom na ke Genesis longol revelation longol si fwasi ta na wangen le ko fo komsom na ke Genesis sapta tolu fwasi nga lakos ke shingalit kosh komesom na ke revelation ta na wangen le sel nga taga ke fas tolu ke sapta longol lu na pange ka tamama ara kadin na kad folok na ke Genesis kapsheng na ke sapta longol si longol lu pange ka ta shipe mara yok shipe kadin eta pukon ngolon ko shinge in magat kan ta ka ikwe ke nara ke Genesis tolu fa singalia mi sia ta ka na ke petsia ke Genesis tolu komsom na ke revelation longol si na ke akos ta wangen mange nara mama ko me li ke mtawa ken pa palama pesi ma makuluknem dokta ko na ko me caption na ke mama tamlipan na ta ko ngai comment examine nara maasi malik kya to ke ta si lashge pa ko me ta ka te dia ke sapta longol si longol lu ta na kalaya devil il na po pola na ke sapta longol il ha ke lake of fire jingan nara ko me liekla ke katta ka samrang Genesis sapta si na ke luo wangin pe shamonyan ancient servant jinge pange ka tama makate inan nga clear na kinga fakla laye sitan ilari ke lake of fire pavak ke longol jingal mo revelation longol fa singal mo na devil siya pelosle el sisile na in line a solver yen makosho salalal sako met pala kikia bela sisile tari na we elos fa akko kiya kelen e fong netok matata elesum kapri imprisoned for all eternity nara takana siya kadin liye la art division kada fak mo mama ita ka sham kunyak na ke me revelation longol siye fan ke longol luo misenge litu kometa ka ta longol siye fosina ke alko sham ke ka shao sa si e fala sa si in fala ke onsu gumam lip chala na kometa ka na ke revelation longol siye fosina ke longol luo was me kosh ta na Jerusalem sa si monyak ke nara kometa fakta ke ipsaf la singen ta ka na ke me revelation longol siye si saklu masingan faktari na ke revelation longol luo
ongosh na ke longol ji na paeta ka shaman na ke takalan le. In a nutshell, pange maasima intaka inkashikat ke. Na konfinange piesingalia pa kashas finos farsakoa. Pangen enzima emtawa takana ke second coming singe elsa kashas fin or farsakonge. Nakadeli taklelan mange. Na kumesom nakelongol na millennium si makatndasmona 2000 years paeta ka kengen. Kumsum nake Fwackyuk nge singaw na katangayak na siya tayo mga samram ko piyenge na saptalongol fasingal sin kisingal mekos na nan ka siya flash ya pa ito kongan. Aro ale yok shipe nga kuminta ka weye puksinga ke revelation na in makata ka shaman mga takatli mayngan si kenge men mana siya flash ya pange. The eternal destiny of the redeemed is so radically different liki eternal destiny lan elosya matale. Na pa na nga nina na nga kuminli na ki mawula na maakuyakle ke ulela lan katapa nga kumin kan lulalfongiyuk menas len si mataka. Where when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. Kate on kaksya, mweyen, engan mapatat pa asweo. Kaya nga saman nga lulalfongiyuk mo tamalipan na takain, tawo sa fahk nga, mweyen, manasafla siya ba taka saman nga. Napana nga anak yung akalemia, kate takain may information, katliya kene na sila, ene na saman yak mga to its entirety, katin kan peel it down, may ten maule. Pangayok si benda ka lasya. Kaksikan kat yung akan we ikesla. Pela, dasang nasin matsima. Katpapel, ako lang na siya sinkan place ka, di kayo malutod mo siya. Mr. Lipan, basta met klamalap. Klamalap tiking treskal, klamalap ke kumtaga usi me outline chingan, ngay talagang usi outline chingan met ke moton niya, kan fuluan niya, fashion. Ako lang malap. Kumusi pe puklal tenela. Naro, matlas ko siya finkat ke ito masikyak ke revelation. Kumina ko nito pe puklal tenel. Wabe na puklal ipru. Finkum ke ito puklal ipru, eno ko nito lame lifti ka sakkalim. So it work kaninen. Kadena kadin nito puklal me tenel kapasi na ke masonil ikak na silingan na ke mana shafla si matigin el shamsham kinga na plan got Fwackyuk. This is it. Blueprint si mana ke finality, final destination si nga reklatar. Fwackyuk tar. Kat shamsham kin ma shafla si bang elaki atari. Oh yeah. Naro mana yok shpeji bang. Even got tena li oye singan mula siya me sal na shafla si muta kan na siya singan even got tekalan ke mulkun mula sin fella singa takar tipa na ntakim nishle etena when sapta singa lalkor finkom som read ke revelation na Babylon merchant singan we see di singan el reflect malan fel kapin sapta singan taga na Fwackyuk city singan we merchants malan na kayo may mamatak lulalfongiyuk masikyak may finfella singa kumali kumlong world bank kumlong me catch leaders lang felang kumesum na pasam from ginyakep me sapta singa walkos nga siya kuluklen na siya ni Lord magingkain no yan na kayo wakatli pasikyak Hollywood sikyak Washington DC nga pasikyak Russia kain matan fel na phone na taga na mas pe masipang Bangkok Mekok
Matan fel nga ne 20 unite wana tenere lieke puklala nga ne etaka line me matlan kat nga Jesus la shik menati kana usla mana kayo nali yo kanung na pa masing mana shafla je bagadash nga diving kom som bro ikatla mga nasyong kume blueprint lan finality lan or malan gata ashin ko kumetin na patachang na ke oyema Elia ko oyema kume lieke molan mitfelen masing yok shiba men kaslan kata pa usi ma mo usi mista na si kum Aga tsum ni web na kalam ya ne ga tsum da na Daniel sapta ya foslong la foslong lit ko shakalam ya wigit nyol tak yangan wiga kit nyol je pata ka sham kunyak tigin el sham kunyan from sapta lime ko ni ka sapta singalal ko ni ka singalia ke revelation pangan kanon wiga kit nyol je ma composed of 7 years of tribulation manaklan 7 years of tribulation jenga ko median na ke organization lan unit na ke misla ma tenere liege puklalangan ears on singa ule lie on suko takati kana usla matol kangan ears united lan ears matan felt weni organize in the line akoklan god wali ya ke teningan kaptaka dalieta na wika kitnya uje pashle yakle takana sapal me korninga singa liangan na tukun pelke oksengan Jesus level up established pangan millennium kingdom chen second coming che pangan but utak ya 7 years of tribulation second coming 1,000 year of millennium kingdom chen na meshi kyak to ko renovation che ma pitelie manaka way free yak te efo imushe me Inge sa sache FL sache chen patako ke saptamo ulchi Tamiti ka taka nage sapta longol siya longol lu na lutungan. Kading kyalan ke masik ke yay korsyengan. Tana ako gitar. Me efa sikyak yay korsyengan kapta si na flow. Narun talik natal nga. Maningin na me chisel daga first coming tal recheck ilya. Na keshiben pakutan yokla lesin na daga. Akademia ma eas met fullaw liya. 144,000 kadil sila latay eflot narol. Elos pa ito yak kalan sa pikat kay 7 years of tribulation. Be a church in Belgium met lulalfongiyuk katash. Inge sa wala Jesus Christ. Nakade we wala floko kay sapta singal ya longo into ka len establish 1,000 year million kingdom singal. Aro fingat ya na lang na pa masima ena kadin li akwaklan ka nge me kata na saptalong ulsi pangan mweyen si makat ngatla liye ke mo ulsi pa na ingin ang kadash ke 2025 ngatla pa na liye saptalong ulsi pangan place to option pangan masima uli na si matlal funa kayo pangan oya si may na kanin fola ngon man katinilyak na ingat ingin na metigi patla men if ingat te wina ke masingen nakat sum na ke nanan ka si masam kinyak tay ke me sapta singal ya longo wingan so setan utaklen na ke lala information mit ko siya kat nta sa anong utakyak singa ba focus point la singin no nakatikan mo utakyak ni ke na me sapta ikos ke son kat akademia kaya mata info la lalfumi na katlen na masang me unon in kofshin el champon kungon matal na wala chise la kalamne for la ulia lalfumi isuste gangon man god pakatash pe gemjing na vinga te swan na gemjing dat te wi die ka shao sa je fela sa shi mai te ko si shi fa shi la gemjing na kalam is fa jing ka du shi mo read la na ka proile ke na ka fast na me first by first year Finsrak Nuh Ke Ma Sasu Sin God Finsrak Nuh Ke Ma Sasu Sin God Pang mo read check Fwackyuk longol chi fashion na gate course all for God's new creation all for God's new creation Finsrak
Nuh Ke Ma oreklac Sasu Sin God. Tingin tres ka lalit ka akate ye matan Genesis ta kana ke Revelation ta na makuluk na kay wangin le me makuluk wangin le oayama palakin ke mo singin nang katash ke makawil siya wangin le mas wangin le tong wangin le ashur katsum na kay ngan mapatpat siya pang na Finsrak Nuh Ke Ma kadin rela la proila kadin siya na masyashin ka sao kadin tesit be Elyakin ma setan al daga kia pagat ma ina kadin nara fin fella singa wangin le oi ka sao sa fella sa pan ta sanung na nashin met lulalfongiyuk ke dispensation singa ka utak yak we don't know when pang sal singa ka utak ke belja ka utak ya ka glorified na sumna ni ke na ka tana ke mashafla singa na ka tram kin mga in proy kinyak pain bet na kaywa pang kelan ka ta bet na kaywa mol bet na kaywa ka sao sa fella sa en adi si ka sao sa si fella sa ka sao si meta fella si meta wangin le mea wangin lepe en adi si di matal Jerusalem sa why tu ligi ka sao yun got me now ya klatari when I si matan akulan ocean na sin mukul tamal ke perin marathon en along si pasala lap ta kaligi tron fahk Inge lom sin God on yurun meta elemata yurolos elosha metlal God sifena elefa mata yurolos elefa katlalos elefa la shoni metalos nagewa efa wangen misha wangen ashur katang kakeo mweyen mana kewa meta wangen le na elcha mata fin tron el fahk Inge ngara mana kewa sasha eloya fat na shik Simusla Inge mweyen cash pwaye falling lulalfongiyuk el fat shafla managewa nga alpha omega matawa ke shafla nga fasang na shin katay na may chamala tayo shin num ke unoning kof in mol ke wangin molo nga fasang maingin na gawa na silo siya katangla nga fat katlalos elo siya fa met elo siya fa manatik Fosje na gate korspangen en si pag na flokon ma na ke fosje meta Diki ako na main kadet ko na tukun pwaye to first by first year well namnash we are pwaye like a pelchinge but pwaye kapag kilo manlap ke kas mol mana ke wa kumar hesasya wa pa nakatlakin ke mol si katashken ke mutsi for lauli ako lulalfongin mo na tumnal daga misya ke makuluk lalos mol sa sila pakat bakshke somna fon na tashak pelche fon na kete somna ke mas makwa kawlim mana ke sinful nature si katashken takat palakin kat kain mol kin lulalfong ingin takada somna ke inga sha fela sasya siya ko mako na sin metlulalfong na kayo from humanity history to the future history lan mwet but true kak siya kin kumbaba akay katin siya masinashin ka siya where Jesus is Jesus the faloko kadinga din ako lang but proy kak siya kin kum kenen Jesus siya matanglash amen amen right yan si mochintik na hal Siba na kalwa ni
Fwackyuk, Finsrak Nuh Ke Ma oreklac Sasu Sin God, Finsrak Nuh Ke Ma oreklac Sasu Sin God, hope for God's new creation, hope for God's new creation. Nagat kain tuin chinge, mutawat na chinge gadin apply na shish machine. Inchi pa nakes makinyika. Kat kanem na pa ke kashaw sa siya, fella sa siya sing. Tamatawa ke rush. Kat somli background siya mauskat me, ke wik na phone chinge na. Talit na din kat nga siya, so mata Babylon. Pella leshi kiya lang. Period na phone siya, kota na phone siya, tantakar Asia, takan al chairman ya, kadak sa fila kota siya, ke wik siya, ke eshi Elo somligi and Jerusalem, wala na lang God, wala na ligi temple lang God, men ifo, bel na lelish. Elo sabi na ke masulala, elo somligi akwak lang God. But somdi faklal digin treskal na ke fall of man, jima, from whom we get Genesis tolu. Pangan o yeshi mga takshke. Finsrak lang God, katin falok na ke wala na lang. Na ngayon na, madawa ko rosh, wala nga kalam nga, fingat na tayo karosta na, but Christian gat mol sasha. Mol sasha di pagkatashka nga, ifo man ngon lang gat ilyak. Unonin kofsya ilyak, pangon lang gat ilyak na God. So therefore, gat ila malang fela, o gat siyak na ke, siyak ki gat la, gat malilang God. Na gat pilong na ke mal, samsam kinyak. Gat tekain mata na ke, mol siya makalam ke, Genesis sapto tolu ke shiben Lucifer ka serpent so kungan kiabala Eve kiabayak la Adam nganalos misha taldi ka nilya na ke kashaw fela sa shinge neke na mechi da ke mol shinge unonin kof shinge ni nilya pakat the Holy Spirit na gegat mol sa shinge kat matana ngetlali sano mas maga-treaty tayo ngayon. Banga wala lalangkat na siya lulalfongiyuk. Mamul siya batash ka na. Na even got to the background siya tram-tram ka nga. Elo sumutayin siya. Tram-tram lang may watchman siya nga. Ela-alert yung may nga falok. Kuha siya na yung falok ko. Narun ka. Kuha siya na yung falok ko narun ka. El-confront sin lang may nga. Idan taga repent. Ingat la live few point lan kat makadil gesta sang na silin warning ang lo sin flok na kya kukwan God. Na bagat taga na mana shaft la siya bagat akshkyan 20 saptalong ul siye. Saptalong ul siye lutu saptalong ul lu. Eternal state pang. It's mana kabul siya pa siyam kinya. Tamitigat nga talye liye makawil siya nga pa kadinan matawag kero chiven na ke pang siya sigelarang na ke kusang lan minsi na ke kaslan kat matagal na si kum siya nga na pang siya pa ina kaling mausa siya so therefore we can be in that new heaven new earth when mol mashing ito kan uchat na way wana ka treaty niya wan ma sata wan makulip kay niya na ke mashing mana shaft na siya pang. Now, the only way we can get there is unonin kofshing shall signify, represent me, God the Holy Spirit, third person in the triune God. Pangayon si may nagadin nakakiyan, nagadin sipa na kalam kaya. Even God, isusta kaya ngayon ka, kan may kadawi utak yak si masamram ganyak kaya, siyete sunga sapta ko, fosing ang tulong siya lali ko. Now, when I kalam yak nga, kasi ben pakot ng yoklan God, recheck yak i Jesus, when na talil sum na fincha, met na lang, tiyan na life mo, pa masaya si masamram ganyak. So therefore, tlit na din God nga being rejected, being sidelining in, na kasi ben rejection lalo saan, na kaya ako kan God. Katla siya ba na floko? Floko siya, nanwert man na siya, yan pa 7 years of tribulation siya nga siya, matlalal na kayo wakit, dispensation siya nga, tewi, when utak-tak tari ka, som, asin ka siya. Obiyak ka, kaya oret malas kumol siya nga, yay course of tribulation, dahil kayo kang sikyak, why na tigin treskel daga outline niya nga, fingom niya sapta siya nagatolo,
Sapta sinage sapta tolu Fwackyuk churches. Repeatiak pelchingalia. Sapta si luo tolu ke Revelation church. Simusla ta pelchingalia. Sapta kos nige sapta singalia humte si belie church. Menutak la. Na ma itakana chiltanel ke wikakit nga ulchingan which is consists of 7 years. Pakum ta kliges saptal mego sumiga sapta singalal go singalyan. Dahil kayo siya bangan pa ko ten yoklan gat den siba na followan ma met lal siya nangan ke tal chekilya. Second coming, it'll establish 1,000-year millennium kingdom. Aksasiya ke wana pita larangan nagataga na saptalong ulchi pa kaya taga na kenan. Arsh luti sata me alam mixie kosha sache fella sache singin na ke millennium kingdom singin. Millennium kingdom is different. Different. Yataw singin setan le so chef la utak lel na ke me lalain furishingen. Aksashe yakle utak ko sa fella sache. Pagka de samram kin. De samram kin dana eving got ya ko na ke mo ulsing then there's really nothing to be talk about here. Mane manchin met life ni mo kay na. Jiske liye masingan. Skill liye salchi magades. Taga samram kin ma na chef lang. Kata ko la ke mo ulsing pay ay met. Tik na din gat ngan so som kes pinelo som di ako klan gat. Sigel el warning el tal flok na ke masin. Tal te na liye ni ken shisha shifena gel daga. Tal ru check liye. Na ving akom din na shusta ke ngan gat. Kaya ko flan liye pe ma polil sim akye matlal fungen ke siete sunga. Utak yak singa. El chakuluk la na leta ka kaya kosngan. El koflan ringen ay fo make kat ngan madal make church. Kat ngan madal el restrainer siya el shukya na ma el chakuluk la na. Lette sam kukin na nite utak la man pang promise lan kat le protect ki matlal fung. Nga fak ang ni fo man 70 met na las ko sa ma we are ke 70 dal mo karash ke great tribulation ngin. Siya tafung na doctrines na tafung na siya bang yok siya ito ki kanon pa bala ka din te patatyang na kaliti sa taong parang ana fat na matching at nta sanu ni takyak 7 years of tribulation but 7 days nga mo bangan katash kengin mo 7 years of tribulation strictly kadele som naron tik na din gat nga the Israelites church Gentiles believers in Christ Jews or Gentiles takyak na vingat ang tasam mo kasaw sache fella sache sing pang ulay lang na sin matlal funya na kisincha ka pa ka pay ko me wi pang masing the interest ka jak kan me vingat tet menchis pa na ni nito kang alal funya nga wi men nga ita lang put my faith in Jesus Christ siya tanil tekan ta ka sibbe me ki apa yangan mo pang pa ko tin sing pang long si yok sing kat patatyang na napay na ke masimay na kadinashken mon mapat naragat ka liye si ba usay first to first year masingan force na ke force taka masimik nganda na me ang ali si ka shaw sa siya si fella sa siya ali si ka shaw sa siya si fella sa siya ka shaw si me de fella si me ta wangen le mea wangen lepe na pangan masi mai ushe ka tin le na ke ya tau sin chi ma chi se ta me rule fella singa ne ke fo sho shetan utak lela fingom le ya tau sin chi nganda na sam kunya ashkof ke fella singa ma sha flash ka tram kunya laman akal mi dana wangen kof pananga na ten fella mo kaya na kasaw sasya wangen kof ora ko kan distinguish la ma chi ka tram kunya el shiligi na ya tau sin chi ma kat loing na ke period chinganda na ashkof
wana esigele liege soror malan kofman sumna ke tek sisingen mana ke wai wangen la kof specifically in distinguish masingen dana fe la ka shau sa sisingen e wan kof we the intereskel de gakalen me mai wangen be fong we for man mata lem Jesus Christ fena ka fena art like kalem chigelingen by sang tola ken we agat lieta na ma na shafla ma kawul chepang wangen oye mai the ga really get force mai the ga e si be jang I yak na we ma ko me the ga na tie rom saptal go fashing lan go shin be ka ye ga ka si la pala fa ga ma ga dash ke mo jing yin nang ma ko ko na le secure ta ke mis la men pangole lan ga ta ka ja som na gen shafla shin utak chak chibat da sanu in som ne flo ko we ya tao shin jingen to ko yang ka chum na ke ma shafla shin na mo lo ko minge na ke mo chinga ma Fwackyuk go me when in line mo jilash nga kulu ke mo jilash nga but nta na ngeta li place to Finsrak na shafla na ke creation sa lan God nga ba si Finsrak chila kum Forceland fella shinga elia magat li ke oyen mo shinga ain shiash men me living water soror unoin kof shinga online gat pa we gat nga gat to the spirit pa we gat nga el ushe ben nagadin pitches shala la gat nta ke mo sa shi ke mo shinga men gat the lashin gat truis gat all the spirit gat la pena ikakta na shi kadin di akwak la nga en na shafla shi ma gat ya sum mata shafla ingan mapat pat shepang gat ta lieta na pa na ushe ka fashi mga tram kinke saptai koske gospel al soni kaya ka find me active touchingen pang predestination my final destination from the very beginning God illumination and it all at the end of the day and luo by the gang she ba me la line fruition ma tram kinke fosal koske sapta che benang na me ka sasha fella sasha final destination no bang and she fosal kuching na kadin riti at fa flok na ke to ta lo she shang ta de lo she for la gi la la fung lo she mo kin la ma fok mit tak mas mit der koso elo she or kin nut elo she alu na ke marshal la mit ki ke na ke wa angelo so pa la fru she ke a silver she pa mi sha klu pangan destination no ma tram kin for she mit ngan ta ka ma fellow sa cha ka sa she ka de sum na ke mit la fung ke mo na ke wa from history lan humanity na ke 2025 met na ke wa put their faith in Jesus Christ pangan and elo se sum na we nagadli for sal ko si mga reading na na classification al ko ma uda ngan na may dinut may sum ni kilal fungi may chang tot may koso may kikia may ngan na fon na and silo sa pa me la line flourishing and nakat sum ni ke tawakin Genesis na academia tari ke fall of men academia predestination she katila like tari may som il chile la ke spen lang si paktan ya klal mit nge for la aulia ke spen or malal e som na ke en mole na sing mol sa che Finsrak singen na mit na ke wo ma som ni ki ke spen kiki ap lal chetan uskat som na ke oye shima eternal damnation singen pam mi sha syak lunga Misha she meta pa ke carton of na Misha sha klua pa ta ke fos algos kadash ke fos na ke kos ke melu tu chim ching fos algos ta ka pangan final destination lua pangan predetermined tari katile tatari omniscient ele tatari la she esom na ke pangan chi magada ta mo katalal fungi or malanga la kat matal si pange wan makulut kain ilya na kaya kasaw sa siya, fela sa siya. So therefore, masi mga kumanan aray niya na kaya mawul siya pagatin aulia kalalfong. Unon inkof siya nga nintago, in siyas me.
taga pa ngon matal singan ang ali si di matal Jerusalem sasya o ay tuili ki kasaw yun kat me nawiyak latari wen na si matan ako lan ocean na sin bukul damay kepelin mera to ang along si pasala lap takaliki tron fahk Inge lom sin God an yun mweyen ela mata yorolos elo se fa metlal kat si fa na ela fa mata yorolos ela fa katlalos na pa na nga masimam na me na yakla na ke ko el plani na sintik na din kat ni mit na Israel in the Old Testament el so mushalos melikian me ichap metigi bana el promise na sila Abraham to you I promise nga usod me minche wo to you nga akin chu ye fell on the phone bang kat sing kat relationship bang Finsrak len but nagawal rela fin fella sing in relate na sin bang me Finsrak na fin kat taga lieta na el siya kulukla na siya kesben me in siya falat el na taga na in kanaw relationship sing in men na wana nga kalamya Fwackyuk singalal ko shakalamya na paela el siya kulukla na Mail sangkia pamit kefela singe God kept his receipt letaga sangkal ye shafla na silsetan ba sampram ke saptalong ulingan ingin agatagal yeta na aktak siya pang kafan aktak siya mataga katlame lawi na metlan mata skili masingan ke en shafla kasaw me fela shafla singan Tanasik kumisingnya wana nga kalamya. Kumdala katil wigat penangin na Efo when katisusta kang onwal. The third person of the triune God, God elarting God lulalfongiyuk. Parang amo metigi at sumli kasao fellow sasi singan kadin tayo kay rosh na pa Tana kat maul sasi pe ke maul singan tasak tatil na phone na nage masimay taga usi glorified body singan. When kachat na ke sinful nature singan kat da sano in phone la me place dope singan. Itak yak nagat glorified yak when a chisi el molyak kalanak tolu. El molyak kalanak tolu Mano liklas no matal wana me fata kyangin. Kat lulalfongiyuk. Kaya ka daw ka glorified. Kat from ke predestination and luwa. Me mul mapat lalan furship. Na ingin nagataga na final test ng pangin. Nawala ila siya nalang katman tagrun klik Israel pang. El ke wimeta mata. El created human being for relationship. Naragataga na masap si mayokin middle sang penasin klik na tingkat. Nga taga ke Exodus sa palongol. Talin te wi kat siya. Alo na ke marsulala. Alo na ke kat siya. El mo kayo na katlaim ta si pang. Kataga na elosin te pushe ka kuso na sin met siya. Pangin masap vertical relationship, horizontal relationship. Jesus Christ pa aning fulwan may relationship luwangan. El para kat kayo ngat narun kat. Ngat lang si met siya. Ngayon pangin. Ma na shafla siya pangin. Relationship. Lawi mweta mata. Inge na katil wi mweta mata. Efo manyan lal asin kat. Asin kat. Nakata som na kama na shafla siya pangin. Nasikin nan kayo kum na nakangin. Lin na kayo. Kum ito na. God will never leave us nor forsake us. Efo man pangin lulalfongiyuk kat silya kikangan man kat. Unonin kof siya spirit man kat asin kat. Nga na fat na mas. Man masing bay na saman yan na. Kalbon yan. Impel na kayo. At liye me la eka na sapta siyengan son. Katsampra magaganal son na. El ba in maslon matamalit ko matsapsingal lungan chise lang siya son yokligi matsayangan matsap ko matamalit chayangan na fingat liye na ke factionan God siya na elefa matayurolos siya elefa katlalos ikekta na siya son dan Simuslangan na siya ka in Simus liye lang siya nga wana son the beloved one. Na ito ka na si kumusing ito na, evin pa yung online katasin ko, katli lulalfongiyuk mga
long si singa titulungan ka ti may ngon man ka ikas na sis katin sumpa na fahk may tanda ka na ke moul singa pang ma singa pang connection si mga ko minan rel ay nyen na ke moul si las nga el te alla information or transformation si painan si kakin God need to be transformed ke moul singa na oye si fan na transformation singa si kya ka pa ngon lan ka ti nilyak nan God manel makay na bakan Islam ako lugo katika negan na mo kat mat Christian mo we need to really experience mata ka mo kat mutak sangala malan fela man pang transformation singa if ngon lan ka rasing God kata sangala na po malan fela kata ngit na li kasao sa siya fela sa siya singa liye enji magada wikat mon mapat pada katila rosingen el ingen naman unonin ko siya pa pingkat ka mol singa na unonin ko siya kat ngan madal by transform ka dia it transformation siya by inline sikya kingen na ngan man kat magayan na pakan on magat la pa para 7 years of tribulation singa katil relapan sikya mental tin na liya klik na din kat nga dinaliya kaya chisel taga meta taga sila meta recheck liya mental liya na mo wana tal ki Jesus masaya len aksyon kaya los likian and Rome di bangan makuluklal klik na din kat nga wana kat makuluklal siya pa iltagan elaw nangon si maliki fahk promise na sin matamali lesom yausot masang siya may sang singan pa na kadin Jesus laga pakat Holy Spirit na ivinta ask mo singa kumne tepa na ilya kadin ridi saptalong si fosin naga ikot singa at tefakin mata evin pangan katet tepa na li pagkadasum na kaya fosal ko singa lalain version na ivin kat lieta na yan na lapsi pa katash kami singin. If katito, we're not sure. Langon, molingon pa katash kami singin. Manakalamiyak ke, rip masaptal alkos, molingon na misya. Molin ikwa misya, molingon na mol. Tagal pa na dige kalatil mekos. Fos singalon kot na kisingalya, na kaya longol, fos longol luo akalimye. Malungan, molini kwa, molingon na tikan tuweni. Molingon, molini kwa, tikan tuweni. Ti fana tinaka, pangamol sa sising. Pangamol sa sising mautaga kaya ngon lan kating kat. Katuy tila molin ikwa, kat molingon na. Na molingon singan pa usi kating nilyak na kaya kasaw sa siya. Fela sa siya. Pa usi kating we utakyak rapture siya. Alright, fingat kalam na pa kaya oye siya. Namni itla malan fela pa usi kata. Wangin la shampram lan ka. Kata tila shampram kin malan fela. Min kata la akalimyak mo mana ko wa fela wangin la. Na mana ka tramo na pang min meshing ngon si pang en na ka wal chu na molya. Na ivin ko mi cash la. Ngon man ka ninilya na ko mafat na pa ela ko me kya kasi na ikyak na sungkon kalam kela. Me si katarang ko. Solomon iliye. Mana ka wa fela na it's vain. It's in vain. Wangin na pa kalme. Wang na pa kalme. Kat kya fune. Tebe na usi masima. Usi Finsrak singa. Fin kat kya fu lan fel. Kya fu na ke malan fela. Wangin unonin ko singa God. Ka Holy Spirit. Wangin pa na kalme. Mana kayo wangin pa na kalme. Naro. Meme ay malak pa fela mo lakatal. Meto singa lan kos foslong lan kos. Orit masaptal kos. Molin ka misya.
Molin ngana mol. Kelatian megos. Fossingal yan ke long lu. Malungan tekan tekan ni siebel. Na pa mol sa sing. Pa fela Jerusalem pa fela sasha. Ingarao sasha. Pa shiti matal sing. Katakal yan ke sapta sing lalkos ke reflection na Babylon. Pangan shiti lan elcha kikia guluklana Fwackyuk shiti Jerusalem sasha sing. Oli shiti sing na samsam kinyat na ke me Abraham elushal Isaac kan sam kishakanal shiti matal silan akalamyak kel Abraham Isaac untak shalayak shiti silan me katngan pataka fon na pa utaka masasha sing. Kato yel Oscar yel wena matayin siya akulan meron na sinmukul siya tumay. Pangang ate si ma eusi ka din kalam kela evingat fast na tok na ke saptalong sina ke long luda na inkene kwe shalom ro rekle ke kol sikil nan kamang o machilan fela nge fo shak na pwaye kengin tala shuk na kasha pi fela shuk na in pakanten malalo sa chisha daga lutilal chishas na sin me ke metong en la kalme daga line me legalism faith alone in Jesus Christ alone by moligatla el daga line luti ki plan met Pharisees ngan scribes elders ngan el line legalism fon la managawa yorol el ban keneg el ba masaya si masam from kinya el daga line me materialism metlalera ngan dal som yok na ke catch up plan fella the Herodians na skepticism met machat na sunna silela mawul singa el daga akalan yung mga kilitilan ngan patakan na sikum singa na weapon na ash metalle el yakin malan fella ash machat na sunna rala silela being skeptics. Na arsluti kikip ta kana legalistic ma ina na ma kumara fa ma kumolla mo fela sasha inkasal sasha shiti Jerusalem sasha singe manchin elosh lulalfongiyuk ke Jesus Christ. Lalta ka misha molyak ke makulukulash. Wang na pa masaya katan aro. Kataga na faithfully follow in this dispensation oreklac sa plasha son of loklal manang magadero na katishig daw kay malan fel conversion jabang kat converted kat repented converted kat belongs to the kingdom of heaven skinon ka kumulang and samsamang o mungitla pichela inka sao sa fela sa we choose him sa singa Siba kung flok la lis kapun saptal kus kerong. If in kated we got check online kat. Skinan ka mang tipa kong liya. Line ka na fella singa fall. May mat nga fall. Mental tin ay shuste ka ngan ka. Panga ma si mayok siya meta. Unonin kof siya makatata ka. Yalla salayak ta ke eskial saptang ang aliko siya pang. Pata ka samsam kinyak pa ke. May passage singa. Nakat som liya na ke fos akos fala ela sonin matalos na kaywa fa wangen misha long fa wangen misha wangen alshur katong ka kayo mweyen managawa meta wangen le makat pala ke mawujing lulalfongiyuk situation makadash kami siya it's temporary that's the point week na phone siya kapon mananak siya Esgal saptang alikos. Elfat na silos in matasho silos in Babylon ngan. Situation silong dalingan. Circumstances mandelash ngan. It's temporary. It's temporary. Na pa ita ka pa ng sikum ka din kalam gala. Ngan lan ka darshin kat. Kayo makat palakin nga it's temporary. Kadingat tali Finsrak si mapitel akalamya pa kala talalingan. Pel ko usmda kaya kayo kan. Naman nas nga tali
Blessed optie, Finsrak moultje mataga ke gospel and Jesus Christ. Kading siya na masyadong siya. Le. Skili, if I wangen mi siya, wangen na sure, katong kakayo. May mana kayo meta, wangen le. Dalang yung mga kale. Mana syafta siya pagkatasking. Nail siya matafin tron fahk, Inge nga ara mana kayo wasasya. Now, in that fairy claims, winto si may kekla na si kummat lulalfongiyuk, mohul siya nga pang, ngonlan kati asingkat, kat mohul sasya. Kat mohul sasya ingin at sakta, mano siya nga, minsa aske kayo, pake asur, kain mangan kayo, kataske, tangonan katasingkat, kadin kalim kela, siya pel si may phone na masya nga, kat tekan compare kayo, kat palakin ka mohul siya nga ke, glory siya ma, fasik men. Mana kayo ay sasya. Mana kayo kalilala sasya. Fo, makil Jesus Christ. Makanapakan isla mohul mata siya nga. Mohul mata siya nga tekan utsak na ka, kasaw sasya, fella sasya, Jerusalem sasya siya nga. Teka, na kadin nukuman, nuknukin, righteousness lan Christ. Siya patagal kaya ngonlan kading God. Matlalfo. Nail siya matafing tron fahk, Inge nga ara managawa sasya, eloya befat na siya, samasla maingin mweyen, kasing pwaye, falin lulalfongiyuk. Pang keyword siya matagal. From kinyak kaya gospel also, tagapen na, nikel eprem, nikel noapen na mamait nga lulalfongi. Akuklan God, faklan God, elos Noah 8 of them in the heart. Utak na elos met na alikos. Eprem, metigi masap, matagay ke extra sapta longula, katil narella, silala Eprem, el machiwa shefo, men Eprem el lalfung. Napapin na nasikom mising. Ipru sapta singal shefo si. Papin na tagay ke laita lal polingan. Machifo laulak lulalfongi singan pa, Shidba na kalim na machifo lulalfongi, in that very moment, ngonlan kat ilyak na yun. Unonin kof singan yung ilyak. Bang masimay na yun, sikakingin na kaya mawul singan. Namnas, li masingan, wangan tang, wangan kayo, wangan mas, kain mangan na fon na ito, man mul sa siya bang. Na even situation Fwackyuk mas kami singan, namnas, li kaya singan, li lulalfongi. Matlalfongiyuk, liya kasing kading kalam ke mawul singa. La kuman kayo ke munum, kum wana feel guilty ke mawul Fwackyuk ma kumas ke singa. Example, merit pagantin ko me kus kikie pusapas kain o yan na phone. Para taga misya mawul yake. Elta kay nila mangan. Na the only way lan ilyak lamangan ba kung lalalfong. Lalalfong ilalta ka misya ke masina. Na wala na katantakal mi ke meto max up tatolu fosong lalfong liya man nakewa kan na manas. Man nakewa. Siyan siya lalalfong. Masingan makena pati ka niyak lain na nakadin lalalfong. If ingat te, lalain free siya makadrete laipyan niya. Katet te sumna ke kasaw sa siya, Jerusalem sa siya, fella sa siya. Katet sumna ke Elia. Na mas, Fwackyuk na siya son ng sumaslangan. First century, pata ka apply ke 2025. Siyak na yung kanikin mo suwa, siyak na may gospel silang Jesus Christ nga pa usi, may aksa siya, mol sa siya. Like mol sa siya, na, even though we are going through a lot of stuff in our lives, agad nga tali fela sa siya, inkasaw sa siya, Jerusalem sa siya, kaya sumnawe.
wangin penay yamang ako minanaske. Efing kat matayin lulin pon katingin. El fact shafla managawa nga alpha omega. Mdawa ke shafla. Alpha omega mdawa ke shafla. Kat liya na pangan alphabet tako ke Greek language. Alpha omega mdawa ke shafla. Nga fa sang na sin katay na may chamala tay lo sin nim ke unonin kofin mol ke wangan mol. Washington gat tako si pana kalamiyak ke me. Esigel saptay kaki mga kalamya Washington. Me esigel lamal megos foshi hakalamya. Kunokon na ke Wednesday. Salvation is for the whole world. It's a gift. May sang si. May sang si bang. You have nothing to pay. They makumemoni. It is free. Na machin concept few mga liga kain force nga ke maorik ke church machine nga ngomne nga kain kin na ba nga sangain malan may pausya ke malan kat mo kay ngan nan panya ke mawulsing. Man wana ka kalamia moli ni kwa moli nga na tikan towe ni. Na iving kumli na ke mashi samsam nga unonin ko singa wangan molo. Wangan molo. It's a gift. Iving kumli ako makatuntal run church machine nga. Kumli wana ka din ora may kaya wala ligi na meta. Mga lutis kigya plan mat Pharisees siya. Scribes elders nga. Chisel ta ka kanaus la ke luti pay ke or ma kasnan God. Machine nga afat na pay la umne kat pukun love singa ne pakana wana in usye matuwas na shesh. At ipangan Finsrak Nuh Ke Ma. Is yoke is light. Katin usye burden singa sang na siya. Katin ti loy na ke luti kigya plan may da katin ta ka liye ako matagata na. May singa unonin kof singa unonin kofin mol singa wangan molo wangan na pay o wanan oreklac mo even kom derala magunum nage meshi mae kain mange bataga ina ganin loy nage ako moling Christian la kum misingya ala po isla fun resurrecting yin mga pa isla maurun kat pa mange namne kat fa nga kun kain kin men Efing kom ta na ke kan om sa nam ta ke mol mata siya. Mol sa siya el ta kan siya mol sa siya. Mol sa siya ngam ta ke ya e ro siya me de fo man kat fo lao lek la fungi. Na ngam nan kat ilya na ingat na kat ngitali promise ulela sa siya ulela ke fela sa siya inka sa siya Jerusalem sa siya ma el sap son nan so much lang eh. Man pangamay na lulalfongiyuk. Kain lulalfongiyuk me fo man kat siya na fak na siya son. Utak son el limang. Simna na si kumusya nga din nila. Malan kat magana pa na ganin lulalfongiyuk. Moret malan mo ito. Siyam siya singal ko first alko siya kalim nga din lulalfongiyuk mama ito. Aro. May cool lan fela siya. Wana nga kalim na som riti revelation sapta singal alko kundi Babylon merchant siya. Nage leadership lan fela siya. Kalana nila. And Babylon city siya nga unfair. Unfair me tu pufelan kat nga was fucking on lalosan men ekananela inuta ka me masashi si magat tasanong mafon la sing kasao sa chef fela sa chef Jerusalem sa chef alpha omega ta ke shafla shetan el daga na me panang yatel main mission na la pa me lenta ka me steal kill and destroy naro managawa ka del rang e ke mirror ripe Kadil in Jerusalem, el sombrada pena city sila Babylon. Kadil mo el katsifan na namatolu me Father, Son, and Holy Spirit. Me shetan nila el sombanarela. Our satanic trinity siya pa me pa pisogongan, pa trekan, pa false prophet singan. Elu kaya pa na mirror. Na even kung sumli 7 years of tribulation, el chakulug na la fake ya ma ikeshi me enwaki el molya in Mary crucifixion, death, burial, resurrection ng Jesus Christ. Now kumo me may tayo fosek penaloin na ke
Pan mo pwaye pangan mo. Matlang mo sila sa misya 2,000 years ago tari. El mo yak kila naktoli. So marching kasao lefolo. El pagkatin na kan mo kaya na minash peliti kikiyak niyan. Wana pel lal pol, wana pel lal chisisa, wana pel imita. Alles shala tagatar. Na silos na kayo. Sila lulalfongiyuk ay small singa. Kaya wen natal. Jesus Christ. Jesus Christ. Fellow pange. Te masache siya. First century. Simne panangan. Nakatsumda ma Babylon city na mata si Pepang. Namani ke sapta on course na ke yama ke Genesis. Nimrod mapasam from pinya ngeta na. Taga manakla na misinga pa Hollywood mange. Pa kumet loin na keta na. Child trafficking singa. Talara weapon na me menesa ma. Ars child sacrifice working in na. Shukokya. Underground na enlan Roman Catholic nga. Basement ng mamalula. Kunayak ya. Fela siya nga lost na pa eh. Mol sa siya siya na kadinash kya. At ako, only available through this precious blood of his son, Jesus Christ, siya matlang ulas. Eh, makay na pa siya kalam siya nga. Ingin nakatanda ke fela siya nga, using fuel and God ay direct ikat na kemapay. Saan no? Kasawas fela sa siya, Jerusalem sa siya. Even kung mo malan fela, ewan kalan. Ewan ang spirit of knowledge, understanding siya ngayon. Naro kung mawipan na fela for siya. Nakikiyap na lalapakat siya, sikyak niya na kemawul siya niya na. Yok la na pa eh. Ay fin kung matake ako kalankat, niste siya asin kong, unonin ko siya bang. Kat the Holy Spirit. Now with that being said, kat sui kaksakin God ke, may kyak na nasikom, kadin sibat na ka, liye, wala lalan kat nasikom, na ke, me, Finsrak matagal ke, para sa siya lalingan. Mana ke wasa siya efo, okay, or malan Jesus Christ Finsrak siya. Fela siya nga iwang na, kasaw siya nga iwang na, masa siya ito ka. Pangawala lalan ka ito. Nang ako, kat mo sa siya siya nga, make ngan lan ka ito siya ka. Ne masikyak fin fela nga, katina ka rin focus na, inakustin, lulalfongiyuk, Fwackyuk lem. Keme, Genesis ni Revelation. Kadin day tayo malan fel. Kat me, nanaksa siya nga na, rom sapta siya nga luo. Question na kilo. Pangan, aktiyak to yung sang, wengkat na ke, me, malitinam siya nga. Ngayon siya lang nga, nabel na kawat, ikin tres ka lada ka, siya punchline na ke matching nga. Ito ko yung na, elda ka, kat akinin may flash nga, el broile, kat fashion league. Inoy lang silang kat na ke sapta mong luo. Me, question na ke mekos. Shakin mode. Kipel siya nga fintikin el kanda ko, nakat fash na med. Pagklamalap ngan, ispel masih medin kaksin gat ke mau lash kewa, aklen ko usna kewa masih beta ka wigat jangan, wimet lash met nge. Mama ko jelip sela lutina financial tamla lipan nge nakatayan siya ke ma nasafla si makadin nagakat na kaya nge. Malong si faksilal nila fin katena ako nakiflok silang lem nge kanake mol mapatpat siya nge na wangin pena si pegadin wi lipsya ke malutut siya nge kakatin kain me sista pella siya nage na paano nga kaya nga dalong nge maki akalimina Simusla mange tenam da siya maniyak mit
ye ang ngau sum la shikya ramanyan mange naki level si malushin kain akata yan naki oye la le siya kulukla na matagan mirror malan katang na nagain da ka academy naki oye makatin liang naki lutiki kiep ma katalange taga sham kun la wangan si Thessalonica saptakos fasingal tolun gisingal alko shinge maya sure shila mange angi payapal nata sa desmanyak kinga fahk mala ki payapal lange el sham kona el Moses ki masap nge sham kona le prem na ngi na ngake usi ke silutilas ke Victoria na ke meto saptale mekos mweyen Kigatlong akataye matakange yoki fast aktolusinge God himself will be with them and be with their God. Mweta si fena kadeta la pelsi sikyak masinge nakate we oye si penama shamanya ke God's people tabernacle kigatraman me aktak singe lom nuk siya. Naira nake Jerusalem sa singe God's tabernacle singe pa eta sikyak ta na elwi matlala. Nangan fulokin ka nake Leviticus puksyak toligi Bible nada siya. Mataw liban el fakla kat ini da Leviticus nakat kapsa nake Hebrew. Nga fakla pe pienga nake me lutilan lame siya el tagape simplify na siya ke masap singaul itakyang na siya final Sinai we be masap onfuko singal dolu may itakyang be katem ta ridical tudangin siya nrunge siya aspe nangafinnan ka nage Leviticus longolon kosh ki kachamram ki kadema tabernacle katle yun gata ngali la fahk ki Leviticus longolon kosh fasingal singal dolu la nga fa matayin mash tlowos in lom nuk matalsiyuk nga fa tiena nget laligi ko wos nga fa wi ko wos nga fa katlowos ko siya metlap nga lem katlowos nga uskos meligi fel itchap da gosin tia sivit ba metkos nga kanaos lakka sima pan ko wosi erata kosin tia sivil fast shiwoli na masima tagange pa olela sima tran we great promise singe pataga ke fas singe inakale mila katsife na letaka we metlala na flogen gatlene ki meto saptale mi gor fasal ko sima vakla in sewo los nesna sin cielos da los falikat na ingena ataga usina ke Leviticus tong lit ko ke tabernacle with God sing nara ketaga ke sapta longol sie ke Fwackyuk ingena the great promise is now fulfilled el reality si ke fullest measure ingena na bataga na sisla kisin siyak singe inka sao kagadali kat apa Fwackyuk tolungan el daga bokla mo absolutely Fwackyuk akos kan daga silia tilzingan na shibeshira silia gingan pasamanyak mo we will no longer experience the horrible effects of sin ile fa ila shonin metalos na kaywa efa wangan misya wangan nashur katang kakayok mweyen man na kaywa meta wangan le nara nga ko findik si loang ki Fwackyuk singeta na pangipe si mga kom eni na insang akay matwiyas ma patatyang na kemat siyok lena latwa fastigikat nga ile fa ila shonin metalos na kaywa ka shonin matash menefo Fwackyuk el precious na pwaye
makishipe singa de som tabernacle with God. Nara kagaya chamam ke sinful fallen world si matamalipan elmo. Finne nage en makat ita nage lom alu. Fin pa na Seattle si Vena. Yan nage yedar shamon la. Talik ka dalus la. Muta en ma pris mangem taweng eh. Wipen nan eh. Kono yakyak ta na pris kem ta. Ara makuluk na sindalik eh. Bakit ta be ma sham kunyak mamit cash up eh. Files nga talaga kain ke White House ke mising yamen. Falin na papataman talik shishik nga pang eh. Adal shuwa nga rakainin makuluk na ke sexual immoralities ka na sindalik shishik nga. Sodomize alosi. Parang ata ka sham ke ikayala in the 40 years ma pass but falokla ni wot. Lutut siya mataka in kashan ko siya ke Christianity nga. Kung vinailasya katamit masapayakla in kashan nga eh. Na kumangat ang liya na ke fukunan ko siya musingin na ke katamang eh. Asma wuklal ni musingin. O yang sikyak man nga ito kaya nga na nga 1980 na Seattle. Na operation nga rekla na ke instruk yung may mamda usmatayan mamda tupin genik nga. Ukoklamit nga na executive nga. Mamata ora masap nga ke office lab Washington nga. Na the resting operation siya sang shukyamit nga. Nashkeliye yang alimikos lang amtayin na. Na hingi na mga pa mtawag unfold yung matash ngila. May panamdarik policy nga. May singa kishkingan fahk nga. Namalipan na siyam ke mamit finfela orela. Masing pa usin na siya kadin tufin gaslan gata. Because this is a sinful, fallen world. Na Lorela, alepos mo beaten down, broken in spirit, fracture mo lying in. Nga finasham from the genwood, anatalik for siya cash mama, violate ya kim henut lao, expose ya kinake, oayapa te fall. Kadin mga pasam from kaya. Nara, kadin liye na ke, ngal pain inflicted, masang crush ye mo lanmet, nga na ke, kanaus laba self-esteem la. Katatalik nga kapagin papa. Nadala for larapan ang sindalik na to. That's very, very bad. Kaya katsam na ke malan ka, kadali contrast siya kaya. Promise ki eternity siya nga. Wangan pain, wangan ngal, wangan assure, mga kaiwa wangan le. Absence of tears, death, grief, crying, and pain, mga kaiwa bakalimiyak. It will be wiped out forever. Mweyen ifo, mga shamsham keng eh, tiklagi masi matividiran sil patsiba. Wukadala patsiba ilashki matwe mata. Mga shamsham keng eh. Talik indiki entrust na lulalfongiyuk sin papasi. Kafinin nesi, adem ta sodomize talik natang eh. Oran kenik te una si. Kat kulo malap na sin katkel supaya ma when natala inganta ka akalimi na siyasla. Tine na noing eh. Kat te kay mata kong to kaya ni kaya musi, ni musiyeng eh. Mangin sa akulukikat. Revelation itkos, nga itkos to ka na siya fakla, kirsipen lam, siyam ta'n fulwan tron, ilef amat shepherd lalos, ilef akololos na keunonin kof in mol. Kadel va elason ni madalos. Pange promise sima akalimiyak ke fwasa ko shinge. Leushel la na ke springs of living water. God will wipe away every tear from their eyes. Kataga samram ki mange kelai siape. Aisha longan mekos fasal ko shinge yafakla. Lem kat falatena elfa kanausla misenetok. Ileva ila sonin mataliki matan met na kewa.
usta me mekin ma met lal keokke, yen na kewa fella, lem katsivena ba fak paingi. Pelsi maingi esikiaka, met na kewa fak, elinge katlas, kat fulia la lalfungilasinel, el molikatle, el palem kat fulia la lalfungilasinel, inge, katingan, en sewo, mweyen el molikatle. Nara sure promise ki pal the kat amli pal the kakate ke for si me got fun gate kos nge mark rest si makatsuk talik din Israel ni utang ke fell no layanga in some the ke land with milk and honey so na connect mistaje malem taria ka we got some la elos na shaman na pistri di White House Gaza Palestine Israel tekan ko na yak sure singe. Promising at the come givan na ki saptasima treaty kenge. El siya matafin tron el fahk Inge ngara man na kay wasasya. Nali 1945 en America taga model liberty kati. 1945 taga ke 1985 yang ngaul katem tayo miste should be a compact. Bakom det som rann, så det White House mera should be yes kan mer rexe compact. Compact ka no reka meta nakayo ne musingi. What's going on? Shepherd fet lana ligunda pa sheep nge Martin Westla. Di masikyak musingi White House nge. Met kolla shefese me kashikat. Reni kastel na mulalom del. La pasha del shoot na shuwashin sangara Thanksgiving lom dala ni kaya. Kapapat na masin kasama kay fun na baka din ang nigilal pong ilasya feo. Na pa nang finash mo itkol, laylang mo itkol siya ngayon mo ta tufin kaslan kat, fakat ka nigilal pong ilasya siya. Kata mo itkol lash kaya aluam siya ngayon dahil kinaros siyang for na ke church ma, akilin niya ke loswe. Ilikiya ki ros, taulin kaya walos. Para pastisi singa sikyak misinga meta tale misinga. Masima maul nga elik lanan ma organization si. Ora pa akademia ke fundraising pa na upela renge. Kate ari na pakit la ne patla. Kate kalye manos pange. Malan ka ta kadinan flok na ke. Na kumfin sa lulalfongiyuk ka, how are you doing right now? Kumme, ngawi Republican, kumme, ngawi Democrat, mga conservative, nga liberal, kumme. Maitkat matalo ang sam-sam nga billion pa ang ki wallet ladalang, ki peng account madal nga. Katanta paycheck na ki paycheck. Awal ko som sista vloko, kapangan labaga chukye, kate fain mo cat food pang Nakalit wala ki mulsing a mulsi nakula. Tamali pa lang si vakasing and si skushay 42 square miles with organic food. Amas nga sikal des umde fatong la sikal la kay kushay. Numnu, ngobusyun nu, sosap, is. Ngaflo ko nang nga fak na payela. Pwaye na pwela kat papel di kan digi katiyen si dagi katle. Napanang rong lulalfongiyuk na pagikastan ka to. Ala excited kya. Takalak na yan yung at takamin lang siya nga. At takamin wiya leke mga fahk. At in fact mo, kastan ka to fahk. Yan yung sumla kat talong kimang. Kat takasyangin in fact masiwas pwaye. Manifo kat kiwalyang. Wangan siya met finan ko siya, finet chairman lan alulat ko siya, kain muli alekum. Jesus Christ, mga fan na pa kain muli katlea. Akat tao rikma na sinmeta. The one seated on the throne,
pangakuminan loang na kaya. Kastal at kain pleasure kat, comfort kat, excited kat, bring joy na sinmeta. Pakalimiyak nga. Ile faila so ni mandalos na kayo. Mga kumtang temsing nga yan. Kumtikain ko na ki kasyaw sa si fela sa si masumanyak nga. Orang nga excited na kita kalas ti tuwa. Maki promises marek lang nga. Promise na yok pa akalimiyak nga. Ara, kita kalas chon, ilaka fahk mo, nalupuben si fahk na si Simusla nga. Insewo na silo siya, suliyak na kikafuen merat lan lam, elupuben siya si feedback fahk, gasing ikaspoilan kat. Inda ka shaman na kita ka silang lem nga. Nalupuben siya fahk na siya, gasing na kayo pwaye, falin lulalfongiyuk. Lem kat siya sa ngonlal, na sinmet pala, el sa pay malupuben lalin fahk, na sinmet kalensap, lal ki may fasayin sikyak. Pang living wordlan kata. Kadin na kadin ba ako la. Main as fasawet ako. Kadin na kadin ako la nagimasmanyak ni. Kati ay na fundraising lash ngi. Langit ngit pagkadara ki Facebook. May kat ki may tayo nita kani. Kat miss out ma si mayok si pengi. Mol mapat-pat. Kaksigin kat lang akan mula tayo malipan. Ingkanda ka kayo malututa. Pero nga flow ka na sil. Lamala. alle kulo kaksigin kat ke lulalfongiyuk tigin treskal. Wan malchukya. Manilita na paela. Wangan makan mutlaw yung kat. Wangan. Katilam nation liye mana kayo. Nan som liye faklal na ke. En mot na ke. Oye makat kalim ke. Me. Mat som mat kol masumin. Iti papa nek. Kiers in palan pelja. Taka na ke oye makat ashkam jengin. Tana pape na orik ke. Fin en Amerika mishengin. Expose yak mange. Men pange. Nature land prophecies matakaira esikiyaninga. We need to confront the sin. Pange mashinga. With the truth of the word of God. Kadina kan confront na at the same time kat pangon matana kemme. Repentance. Maulla si pange. And but at the same time kat encourage you warning mo ito. Pange makunesh matlulalfongiyuk. Manifinte destination predestinated lo kat liya. Kashaw sasya fella sasya trulism sasya lalain furir si may sampram kikya fosal kus ke saptalong si nga. En luo pa ito kang na chi siya selda ka misya molya na ke makuluklan fel. Siya klak dengan na message siya kya. Cameron tiga off nga si ben of lokot. Inge na in si ben na liyo ya si may na kadinashken. El taga misya molya kating takan in transform ya kating isusta kya ngan ka. Na think pay ko misusta kya ngan ka. Nga fat na pay la wan mo me ta shukya na museng. Wangan. Na think kumte na kum art na mam shukya na museng. Today is the day of salvation. Bangan masing. We're confronting sin so people can come back, repent. When a background sila esikiyaling kota siya katashkam siyang. Circumstances makatashkam siyang. It's temporary. We cannot get it compared to what's coming ahead. Pangan. Be, Jerusalem sasya. City matalman kat, masasya. Nangakong katashke in the very claims of it, mul sasya siya ngamen me for katisusta kya ngannan ka. Pat kat pa ingin na me, kat pa kalim, kat pa esang oye siya ma gospel siya matanda ka. Nakimula siya. Pangakalan sa plus ka. Church. Wala tigin ilakalam living organisms siya. The organization siya. Organization na pa fundraiser.
living organism kaya presence and leadership lan ngan matal pa taga fahk ching commission chin na fakulan ka ti kalan peke mular ka ti la shojors when ka to Holy Spirit when na may sang si matisi promise na sing matalal fu na gaywa pauno ning kofsing kada phone lan na get glorified party si pat nda sanong naro Kias lan got mold. Eldagan moli got takaliki makuluk kat takan ke moz Sasha. The interest ka ladaga I'll got len akilen mit lashngini rala penna bang shafla ko alter calling we proy in sang Shu kakshigin kat ke ma taga yakta na shish nakes mo kini kat kashi. Alengan na pa ke tagalal dig interest ka lel is not doing shortcut. Nang alengan ngan taga we men ngawi mit ko sai ngai ta la mit nga ra na manak fal. Mo nga nga ma chen. Mana phone na siya bang akira na pa ngat sugat na ra dig interest ka ni. El sang in siya na ke ma shin. La vingo mit cleanse up siya. Mogen met lulalfongiyuk kosae. You better do the same. Met kumak falje mache mana shafla che badashken. Met en daga na ke moul sing. Met kumak shakke. Kat kulo malla tigin na daga tigin ma shui kakchagin kat game in wana pel na gayu. Daga rala sham shafla lo muy proe we aklenyan met lashnge. Kulo malla Siyak kang supaya ko matigi na. Wala nga ka full lyrics supaya ko siya ko. Sama nga mit lens up si. Sinket ko mal. Te kanyo kung tarik mangol ma kung taga ka lens up ko mal lap tigin. Ay ben ako mit lens up si. Kulo na mal lap. Atem dafin tron si bangay mata ka kaya. Kulo malap ke malutut siya nga Kulo mal laban. Kami tagay ni na akilen mit lash ke wangin ma siya ikat akut na ke banang Ako lang kita kalanlay mo. Kaya nga mata tangin finbet kia ka University of Washington na angat lalina pa ila kumana pa silang kung la tako mo ul singa sikyak na sik ako mo ul so nga misye ngayon na ikatara masi ngayon whatever comes bring it on Kadel fin wika siya ka in line cut namlipan kumling alang siya masi ngayon nakadakilin mo tlash ngayon dahil lo siya siyang ang tot ilo siya for lalaki lulalfongiyuk ilo siya mo ikan lama fok may takmas may kusro siya reki nut ilo siya alo na kaya marshal lela angan magkikip na kayo lo siya ba lalame Lolo siya for kay silver siya pa mishaklu mli may ka complain na kay Donald Trump akat mataki dictatorship finan ko siya yang also mlaki alulasyo kanten may kolalap na lila ashma sa tayo del tena kaslaki para la pasta sisi kadashkem singing makisiyangin tot te siyang dot mo kayo na rekman na sinmuet na ikaw mo tayo molikatle ako naman lap kaya factual aki walya ulan na si fahk ulan na si mga nella mga ette molia lekum masya nga fahk pagkanten matlal finan ko siya matangit ang lila mga sata akong tanang support ninge siya ako singalikos kung mito rin lang masikulu ko mta na musla kuliyangan riti pwaye pangan Eric panganing kat nga tang lita akong lasi huwain na katintangon na kan kusa katin samprang kimasingan men really may pala
Katin na katin diela. Fin muta fast falen na kya falen misia. Tilokon dala. Kulo. Rekmakin gaslan gat. Tufin gaslan gat. Davin gaslan gat. Ilung gaslan gat. Insang kulmo. Watchmen. Watchmen siya. Matsan siya bangan. Nara. Katitawi la matchi guya fin mana kat kapun polya. Hey me. Tamlan me. Wake up. Tamlan me. Kal man sisen fal ko man silen. Pange edification kadin kaya sisin si. Tekat liya siya klamat call si tafong lagat. Main kipel si Mr. Snow som naral to siya kalang ya. Isang misang akos na siya payapal si balsang ya. Na manuscript niya akalimya ki istrilan ko siya ila ilang makimatawak mission siya to siya ilyakin wallala. Di ka siya mag-wall. Nalang wall lumane siya na Fwackyuk kom. Evin ko marawo. Evin ko marawo. Ba't call siya pintera wo? Paparela forcing in a White House ni. Tufin magastan ka ta fahk. Ba't siya fin fahk mo me fale alfok lahat ulan singi. Na me ukoy na. When pabala fahk mo finluto ko ni. Fahk mga sinapay mo inalang gastan ka. So, tufin gastan ka. Ay nagifakang sila sikiyala. Kunda na scroll siya no tela Genesis ni ke Fwackyuk captioni. Nga kumintin da kiepa mo ito. Takum ta mo ito. In fact la mas was pwaye kaya. Silo tut ki kiepa ang kung hindi baptized ni kikuf kumete wis mo mabaptized. Kumintin da kiepa mo ito. Yeah. Kung kan baptized ni kumin lang si. Tatipay mo likum lea. Es symbolic mo kayo na naki. La, nasin matwiyuman, na lulalfongiyuk. Papa na itawi leo. Itawi elwos kume itawi Christ. Taran bayaran mo. Na, maasi may kashikat na payapa, matutiwa mo siya wiyas, kaya samsam kan ke, isustain ngan. Skinan kan kel Nicodemus, elit tamasap nga kayawa. Fluctuaries nga ankin kawan mo choose nga kikatwas nga. I'll take can figure out. Takal kalos mo na rin lem. Manil din ay sustaking ngan. Pasi sarang akong finimit kalansap. Kat na sing-sing na masing. Natalaklak na pangi. Aglon singat ke tagay nila siya. Anakilan ko sa matakawan. Padanda Luciana al-Fakngan. Kung binita makasya ko kung fakang sin matwiyuman. Kaksikin kat ke, ikakla na siya ka din ka hindi mangaya. Akyak kaya kuwos. Kuwos ka bench vya namta. Aksywos siya kung kuwos lang na sinkat. Fin ba matsiyum sila ni tawi? Eh kung fata ka kung kumiyak kung batla. Kung nang ka Jesus Christ ni kun. Para rom singa alfa siya ta ka fak mo. Kung kan siya na fak lem da lek alum. La pa Jesus Christ. El buen kulo siya fan na natin kat. Ta ka mi siya tukun nan tolo el maulyak. Fasingan fak mo. Kome ace mol. Wang si situation makatabal ni kun ke. Elitala. Emat maday kolyak. Inutyak na ke cleanse up siya nga siya sinmet kolla siya. Siya ko man kan shuke machinde tawile ka church le. Siya ko man. Pagka mo ulo man kam tulukun mo ito utyak na ke cleanse up siya nga. Kanta ka yung kaksyakin kat. Kumuwi ka to rela fela nagikatin siya siya soba ka kumataw ye. Kumuwi rela fela Panga katama katorela, kiyang sumla. Ilal sang inilan mula tawi. Ila manil pa kulalu, ilis na inil. May kasi luman. Inis na inin mo it makiutya. Na kumeso sum na in kasao kifas tungol siya. Sapto lungol siya lungol luo. Intaw lay ni mga sakluk, kan kina siya kuman.
O nga pa chairman ki alu siya nga. E pari kum ki long ye. Mataki makaslan ka ata fahk. Nathan el so pwaye General David. El so General David el ten aysa wala David. El akshi washella el restore ilye. David el taga with constride art. Nara el shakna ismayata taliksimit na daldalamise. David patsi ba. Tukune laulia kinse pwaye. Kengon. Taliksit ako ay takyang dahil pa Solomon. Lalmet matemit kasha pimit. How wonderful is that? Kaksakin katki katkanda kay niya. Anakain ko damdahil Rob Chun fingong banga dagay kuha mafade. Afatata manuaw. Anakain kong be. Kim na Charlie. Kulo malap. Kaksakin kat. Masiwastan Jesus Christ ki kasalabay kesla expose ye mga makuluklak ko mamayen. Molin makuluka fahk ki Rome on koslongol dolu. Misya pa ito kaya. Mo nga siyok si bangi. Namitsang Mormons manaklal po ni ko mo kumin inan sang sita po singaul. Fakum maule. Masigin man sin Levites. Kimalan ka ito. Nesing e siyempre sa luwal. Katin mas. Elsang. Wangin na lapasyo rekle. Para kat finwis po malan ka ito. Definition ki po pa. Kung liyatin, kung pain nanak. Malung e finansyon kumeta lapa kumesang fall na kainin na maasya. In kasya. Makadash kaya. Silpa nakilin ko. Dahil Luciana. Masikat litingay. Kaslan gat pa nga. The information pa nga. Katta ka expose ye. Lutiki kiye. Marala practice ma orela shikatali alo may ranin siya timakadin katalya papa na isikiele samsam ke lo saklu ay no rekani north south bangan nga convinte masif in fellow kanita tari la kat kan rala nan kasao nga confinara na cleanse up sing shitel Kadalang-yak, elang sikat-yak. Napanangin na kati notela. Kung finlifinan ko siya misingi, may penayin political system ang ipatakan nekla lomaluengi. Kung may rafakya, kung di kan serve two master. Kung may rafakya, o yesingan. Kung finke politician siya, kung finke may fahk kikasan kat mo den mole, ya kon na madorek magda uchak ngorek malankada mana inu kat fot silom mol ma pat si bagatash kyang maden fashna ke fal ni wanin oli king magantarang pela pasamang an pain ko umbe kim klomalap ke mako sak kalaming amal lamber jackson an pain ko umbe Tandai Kenye, Lomalap ki Ashlum Belnagewa, we go Stinson Fwackyuk, Tandalane, Glomalap Pekitagaluman, Glomalap, kaya kumrang sidel kinon sa kong lem talan sisiklom. Kuloki indirection ko, makakusyagak ngayon kasyagat kayo. Anak len kong betikin Pauline, Tandal Rose, Glomalap, Tandal Frulain, tikin makil. Bange, kato si was masapasak pa siya wasan, ang kasaking kat pa game, Iron Balik, tandal gloget kalawasan. Kaksaking kat, katas ki sapta longol siya longol lulitu, na pange sapta lumak siya fibabal nata siya. Kita kalas dito, Finsrak ka din silpa na konye fay kalasi makatoray lang pamalipan ng takasilpa na konye la. Masira nga, alin na me
astro lutila tam lipan pa. Paano nga man taro? Ilalikan sum ko na correct masaya. Apa na nga man mata ora pingan lan kilucha ka ni mising. Narang alakak siya kin katla. Elikiesta na sikngan kandila. Archmate si mapange mongone, pange malilunga. Pange mandam mitek-tek kuna. Ay pangol da na pange. May ngawelal metyen na di pange mola siya. Kat mata ke mol, kat pap mol latinin lakak siya vinensiya dal meta. Napakipakotan ka at elikiesta matanin siyas. Kat hindi makatafong lagya siya man na sinmatwiya siya hindi patatyang na ke. Final straw siya na sikpange para paseka nga. Yatolutari along ya ke University of Washington. Nakingangay tanglin namba masikyak na sikang ngakilekla. Something is about this. Talik mo kulo, talapawlulak nga sakyayak na lom sikam, nga siya nga pa sumuno. Ang ay talang akuf na pa nga papayarisan fulok. Yeah. Sacramento. Amasek. Ilakila na kiwe. Ilalaki nga nalusya sumne ko siya simit nga na kaya siya ko siya na ki may unoin kos nga. Anikin nalami siya kit nila ka ang belsi nga. Tanga fahk na ki pasenta pa si tumak nga uya ta kang ale na the kind fahk laban kulolak na siya kaya ngal ta kaya ni wala tamla kipsan. Ilmola room silash. Katsum na ki mastal baba siya kapo. Ang atang pelila, kapag ka pakaf na siya mitlanan ko siya kikat dilawian punpia. Na ngalila 1980 pa ngayon, yasi katsuma, fashion niya kang ngalo, yang ngawul paspenji ngayon. Di pat na matsima peta wipe kol fara kipan Congress siya, tikin siya tikin Joshua George. Na pastel. Ang angit ang di na kela, yang ngawul pe palkarang na si fella sila kinang ngamda yun na yang ngalime kos misingi. Nara, nga fakin na kela, kipel si Fwackyuk, makmisya kit nila ko, wangin na pa yung mga ano, dahil patayala, iniwak, ligiye, T-lines ng koke. Na fak silak na sila lapa, kusyat tenay ni namasingan. At dahil mamisya kit nila ko. At dahil usyawi natin, ak matultuloy lavin tukuk, na dahil matay sa toluip kikit nila ko. Na dahil sa masimitan, una, aklu una, fakisya kit nila ko, aktulo na mulya kit nila ko. Maasingi pangalan na praise God, hallelujah. Nangatilainin na dialysis. Masih madal lain ni waktaria. We na vaksila ka. Namtan kia ka lalek concern ngayon begiligin borsali lang Tignistan ya lang Tikin kum di mamakaw lusya ka. Ede na katakta mo kumemisi Insi hanlongol talpe. Nga top ko lang lensing ul nga tifuklalagin ka. Ganda nila naksing ul ay kek lang Nandani sama kila komit so ito kala may kala linaksing yun nga kitenil masum na kisho tenil sapta si fasing alu fakla etal mongo fixable numkof el proibel tolu fintrol dal wol panget tight kipaybola siya tight nga ito kaya art pe tight siya pret si matisel ka nga recipe siya aske Fall na gifaksilal. Tamnalipan ki maturik falawa. So, nga sumin is pil laga. Dahil siya, nga sumin moli, kaul sila ngayon siya ngayon. Talait ngayon yan na pang moli. Nga siya sila latafong na siya. Dahil mo pangan. Napaka may moli. Nga tawilutut siya nga di kinla makake kafakya. Nangamta nga ni nga ki connect na pa ilang ako
met ngesum yakyu Sacramento pe masanga sok nga kisto siya utin ng orela o singa lucia so mo singa lucia floko nga kulon jin katla nga kan floko witness la pwaye na pagkatabel pakotin ti mawung orela mweyen ngaita na kilapan katasiklak salalalak pishapaslak kosolak kan makuluk na kayo masawanda kipabalang akanausla nangata na yitan kat flat lasha amliban il tamangan na kayo metigi ngail ta na yinengi amta shaman na silmang wengen si mga ti fak na sil napanang nga fak na sil mo kung masikasak sinasik man kumutsak na kikalan sa pa kung din na sita la ni musiyeng taran na kuminde longyaw ras kung alongyeng mayin kat papel pa ko na sik nga ta file liki nga di kin la efokya napanang nga kinasaram si daliktik ngayon nga fucking penan chiltal pangay mga askya klon sinkat lagat kanta ka niki pelsinge kimalutut nge an pain ko was matagang be William Kosaki Ruti fin the best bange an pain ko ben best Evelyn to si global la Finsrak in Belsa at mission betagan na euros ngen katagan samram ki akula na kitakalan lemo katisamram ki akula in sum na maui ka kosray ka oyem ana ki fakla at te fakin akuluk Leila nga kuminte akut na kosray katakot na yung kasaw. Man kung vinakot na ko siya, paano ka tandara kay Facebook nga atang aki? Rek man na sinwet. Naman Facebook din na taga-fahk na pa yan mo la siya. Nakisipe si mga kadilangan si Moses. Mesin po uman, masikal sa ko. Rek makansang fakakasla ko. Sangara mission loman. El Tolya Nile River. Mesin po kung may phone siya. Ito pala kat ngadalik na phone na kat teproy. So, taka na siyuk. Kulo ki malutut mo wungi. Kika taka akilin ko uske wandarya. Ngay kali ki proy. Kung nanak na spray begas ngayon. Kaksikin kat. Kadin na proy lowosan. Kat fal na ki kapun yew. Pangay pel si mamit ko siya ilas ngayon. Da proy ki. Talik na atas kisol siya nga. Nakatsang pe proy, may nas pe maasi mata ko, ak fos siya talik na atas samsing nga. Social media. Elut siya kin filtrate lom siya siya. Pelsi nga ko mo niya TV siya nga, ke bedroom la siya, masaya nga infiltrate niya lom siya siya. Proy katin kan silya, inkal siya siya, may daw tsak na lom siya, bless, tivoki bless. Mada ka syun ka at el bless, el som bless. Napangay mama ka din na kadin sang edify ka at sisin siya. Kadinalin na, ito la pela pangay. Te pelin ka ng tawag Republican Democrat. Katas ki, echelon sin siya ke high class, katas ki, kat masi fun na yimdan kat. Koflofol kat tako, koflofol kat asombe. Katagin ni Bray. Lamalap na simkat papa. Kimalutut lom to ka na shish, kad excited ke. Kadin kan fakalikin yok, may tayin for laki pelsing auliyak. Nakman na sisla may lashliki, mga nakewa, maisla focus lasha. Isla in siya fulen, isla in siya fulet, in siya wasngak ligikat. Kadin na ikan mapay, masalsal in siya skimaguliklas makat kong to kayo ni Kim Singingi. Long sigat siyak. Kat kofla mo kui. Ak mo siya sikat la, kung fact la. Your yoke is light and easy. Layla katin kain. Wetok la nila. Ash mo na fasi kumako na siya. Ayan na kaya kat falayla el siya kulukla na ilkiya pekat. Nakpunas kat papa. Layla in kial na kayo. Metlalalfungin na kayo. Na papa in siya usi. Inkan nga tali ka nakikatsyuk. Pala kaya kusay. Inkan nga tali kin syukmet tok shalom.
Inge ka Fwackyukom kakshakin ko mweyen kat finaro Inge ma nukewa siya ke mula siya kumetakan la fal na ke. Layla ka lang pakotin lom silangan dalomin wikat karangan kat. Amen. Lomalap dahil kali ke unsa ko nge afa at fashiluk kula malap na sin daliksib ma yakla unsa ko Lagi kafufulan belo Shikshigini Isnay na naglog Doshogosh leyen musi Makuneki manan ko may niliwa Ako dodoye na sinayla Masaklat na sinlim Sa naglog Mawumuyapak na sin Maliye May tewa mo na kadugin May nukewa Mweyen Kadil mo nukewa Ashla nakitu ashlan yoni Yok yok elik Fushnya hinanaklog Doshag ashleyen musi Makunet inganan ko may gigiwa Ako dodoye na sinliplo Ashlang masaklat na sinlim Sa naglog Mawumuyapak na sin Maliye May tewa mo na kadugin May nukewa Mweyen Kadil mo nukewa Ashlang masaklat na sinlim Sa naglog Mawumuyapak na sin Maliye May tewa mo na kadugin May nukewa Mweyen Kadil mo